Relasiona ho atleta husi modalidade atletizmu Timor-Leste na'in-lima ne'ebé iha fulan Dezembru liubá kotuk ne'e bá hola parte ona iha jogu kompetisaun SEA Games ne'ebé hala'o iha Bangkok, Tailándia, maibé modalidade refere la konsege rekolla medalla ruma mai Timor-Leste. Tanba ne'e lideransa Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, rekoñese atleta sira ladún hatudu prestasaun ida ne'ebé di'ak iha jogu kompetisaun SEA Games Tailándia, tanba menus preparasaun, nune'e federasaun kontinua sujere ba governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura presiza investe másimu ba federasaun hodi halo preparasaun ba atleta sira ho durasaun tempu ne'ebé mak naruk. I ita-boot hatene katak rezultadu maka ne'e, tanba ita-nia kondisoens, ita-nia alokasaun orsamentu ne'ebé mak ba federasaun bele dehan menus, i nune'e ita akompaña de'it tuir orsamentu ne'ebé mak iha. Tanba rezultadu SEA Games iha atletizmu kuaze nia tempu, nia saida ne'e iha tun uitoan. Ita la konsege hetan medalla, tanba ita iha kondisoens barak ke presiza. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin Sua Exelénsia Señór Ministru hatene muito bem kondisaun sira-ne'e hotu. Tanba ita bele ko'alia hotu-hotu, mas orsamentu mak mai husi ita-nia Ministru Juventude e Desportu atu prepara kondisoens ba Federasaun Nasionál, inklui atletizmu iha laran. I tanba ne'e ha'u espera katak governu suporta para preparasaun sedu liu di'ak liután. Se ita preparasaun tempu ne'e badak, entaun ita labele cover programa hotu-hotu. Tanba atu obriga intensidade, volume ho intensidade aas, tenke akompaña nutrisaun di'ak, saúde di'ak, vitamina, buat sira-ne'e hotu di'ak. Se lae, fó impaktu ba kualidade kondisaun fízika ba atleta ne'e rasik. Lideransa ne'e mós kontinua husu ba governu atu kria kondisaun ida ne'ebé adekuadu ba modalidade desportivu sira, hodi prepara atleta sira-nia tékniku no mentalidade, nune'e ba futuru bele reprezenta nasaun Timor-Leste nia naran ba mundu internasionál sira. Entretantu, atleta husi modalidade atletizmu Timor-Leste ne'ebé iha fulan Dezembru liubá ne'e partisipa iha jogu kompetisaun SEA Games ba edisaun 33 ne'ebé hala'o iha Bangkok, Tailándia, modalidade atletizmu reprezenta atleta na'in-neen, envolve husi atleta mane na'in-haat, atleta feto na'in-rua, no hetan akompaña husi treinadór na'in-rua no asistente treinadór na'in-ida. David Gonçalves, GMN.